Республика кунӗн уяв программинче кӑҫал ҫӗнӗлӗх. Йӑлана кӗнӗ ытти мероприятипе пӗрлех тӗп хула культура форумне килекенсене те йышӑнать. Уяв мероприятийӗсене паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Культура форумне Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ҫӗртмен 21-мӗшӗнче ирттерме палӑртнӑ. Пленарлӑ ларӑва 200 яхӑн ҫын хутшӑнӗ. Патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тата экспертсем культурӑна бизнеса илӗртмелли майсене тата мероприятисемпе куравсене йӗркеленӗ чухне сиксе тухакан йывӑрлӑхсене сӳтсе явӗҫ. Культура наци проекчӗ регионсене мӗнле аталантарма пултарнине тата халӑх культури паянхи пурнӑҫра мӗнле вырӑн йышӑннине калаҫу лапамӗсенче тишкерӗҫ. Программӑра ҫавӑн пекех экспозицисемпе куравсем, тӗлпулусем пур. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑнасене тивӗҫлӗ кӗтсе илме, пирӗн тӑрӑхри чи лайӑх вырӑнсемпе паллаштарма каларӗ. Регионсем чикӗсӗр хутшӑнушӑн курав та ҫӗнӗлӗхпе пуян. Вӑл кӑҫал ҫӗнӗ форматпа, оперӑпа балет театрӗ умӗнчи лапамра иртет. Пысӑк чатӑрсем вырнаҫӗҫ унта. Вӗсенче пысӑк калӑпӑшлӑ техникӑпа пултарулӑх, ӑсталӑх, апат-ҫимӗҫ зонисем тата ача-пӑча лапамӗсем пулӗҫ. Пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ Анне палӑкӗ умӗнче ҫӗртмен 24-мӗшӗнче 13 сехет ҫурӑра пуҫланать. Уява пухӑннисене ҫавӑн пекех фейерверксен фестивалӗ савӑнтарӗ. Константин Яковлев пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал пирӗн хулана Раҫҫей юрӑҫисене Ирина Салтыковӑна тата Виктор Рыбинпа Наталья Сенчуковӑна чӗнме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев.